Para que se muestre a los dos. Ah, si lo damos vuelta por ahí. Por ahí, a ver. Ahí sí. Ahí ya se va notando los dos. A ver, para. La reunión está transmitiendo. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo le está? Ahí está mejor. Hola, Mimi. ¿Cómo está? Y por ahí. Qué bueno, qué bueno. Ahí se los ve mejor, Gabriel. Hola, aporte. Claro, tiene razón. Tranquilo. Ahí está. Vamos, pegá, Angru. Compartí cámara, Gaby, con Fide. Sí, pero viste, nosotros tenemos que estar con la computadora, pero todavía no está andando. Ese es el tema. Está en castellano. Estamos con el celular. Pero se nota los dos ahí. Más o menos, mira la mitad, viste. A la mitad la sa. Ay, para mandar. Ya, ahí se los ve mejor. Hola, gente. Hola a todos. Vaya, Pablita. Todo bien, Vaya, todo Pablo, bien. mi. ¿Cómo le va? Tita, Débora. Vaya pa, ¿cómo andan? La debo. Hola, Flaquita. Hola, Débora. ¿Cómo estás, nena? ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Todo bien, todo bien. Hola Luis, ¿cómo estás? Hola Débora. Hola, hola. Bueno, voy a ir silenciando. Que empezamos. Muy bien. Mba'éichapa che hermano-kuéra, mba'éichapa peime, avy'aiterei pohechávo ko este día. Añeime reunido ko ára porque Jehová realmente ñane invita, ha'e oprepara ñandéve peteĩ mensaje nohéva tembi'u espiritual ideprochoitereíva ñandéve g̃uarã. Pero como de costumbre, ñepyrũ porã hag̃ua ko aty entero jareko la oportunidad ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Ko ocasión-pe otoka ñandéve pe canción número 39. Ha héra Jehová taimandu'a porã ñanderehe. Bueno, ha upéi, ha upe rire ñanembo'éta. Thank you. Ñañembo'éta. Ore Ru Jehová, yvágape reiméva, reñakãity ne renondépe ko moméntope roagradese hag̃ua heta mba'ére nde reme'ẽva oréve, ore rekovére ha avei ko oportunida, ko priviléhio roguerekóva káda semána, ikatu roñembyaty ore ermanokuérandi romomba'eguasu hag̃ua nde réra ha roaprende hag̃ua heta mba'e ndehegui. Upévare roagradese ndéve ko aty nde reprepara hína oréve g̃uarã. Upévare Jehová, rojerure ndéve nde espíritu sánto ikatu haguáicha roñekonsentra ha rojesareko porã káda pártepe. Orepytyvõmína rorava hag̃ua ore akãme ha ore korasõme opa mba'e rohendúva ko atýpe, ha upéi ikatúta romoĩ en práctica ko'ã mba'e ore rekovépe. Siémpre oremandu'a ore ermanokuéragui ohasáva heta mba'e ijoetetéva. Upévare ore Ru, toipytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde espíritu oaguanta hag̃ua ha péicha osegíta ifiél ndéve g̃uarã. Entéro mba'e roagradese ha rojerure ndéve nde Ra'y Jesús sakrifísio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Muy bien. Mba'épa o mba'e rehépa ñañe'ẽta ko reunión aja, hermano-kuéra? Bueno, pe primera parte, tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme, jahecháta, por ejemplo, ko tema, ñañatendékena ñañekomporta lájare. Mba'éichapa oñekomporta va'ekue Rut? Mba'e kualidápa ohechauka va'ekue hekovépe? Bueno, pe primer téma ombohováita ko'ã porandu. Avei ñambohováita ótra porandu iñinteresánteva. He'iháicha Rut 4:6, mba'érepa ojei va'ekue pe rrekompradór ikatuha operde okumplívo pe ovligasión orekóva? En la segunda parte, ñambo'e porãve hag̃ua, peteĩ video rupive jahecháta ko téma, Evy'ave eporombo'évo. Mba'e kósa? Bueno, ñaipytyvõ ñane estudiantekuérape ojedesidi hag̃ua oho rreunionhápe. Ajépa ha'e peteĩ téma iñinteresánte ñandéve g̃uarã. Ha pe última parte, bueno, ñahendúta peteĩ discurso ñane congregación-pe g̃uarã ha avei ñahesa'ỹijóta el capítulo 19 Ezequiel libro-gui. Pe parte no tocaba ha'e párrafo 16 al párrafo 21 ha peteĩ recuadro. Entonces, hermano-kuéra, ñepyrũ hag̃ua ñahendúkena pe siguiente discurso, ñañatendékena ñañekomporta lájare. Ñane hermano Gabriel Pisatelli oreko ikárgope ko discurso. Ñahendumi chupe. Che ajapo la ojaposéva. Heta hénte opensa péicha, péro ojavy hikuái. Ha ñande, ñapensápa Jehová opensaháicha térã umi tapichakuéra ojapóva pe múndo Satanásgui? Buéno, Jehová oipota jareko enkuénta Rut ehémplo. Ko kuña ojepy'apy oñekomporta lájare. Ha'e ojapo va'ekue entéro mba'e asegún Jehová oha'arõ chugui. Péro mba'épa ikatu ñaaprende Rut odesidi va'ekuégui ojapo? Buéno, ñapensamíntena. Jahekami ermanokuéra Rut capítulo 3. Boaz he'i chupe péicha. Capítulo 3, versículo 10. Jehová tanevendesi, che rajy. Umi mba'e rejapo va'ekue anteve ohechauka reporohayhu añeteha, térã ohechauka mborayhu ifiélva. Péro ko ko rejapóva ko'ág̃a ohechauka porãvéntema upéva, pórke nderehói reheka ne manéra peteĩ karia'y imitãva, taha'e imboriahúva térã iplátava. Rut imba'e porã va'ekue hapichándi. Rut Por ejemplo, ojapose ikatúva ani hag̃ua opyta tesaráipe Noemí iménare réra. Péicha ohechauka nopensaiha ijehénte. Péro ñapensami umi he'i avei ko kuimba'e hérava Boaz. Ha'e osegi ha he'i chupe péicha. Jalemi oñondivepa hermanokuéra el versículo 11. Ha ko'ágã che rajy, ani rekyhyje. Opa mba'e eréva ajapóta nderehehápe, pórke enterovete pe siuda oikuaa nde ha'eha peteĩ kuña ijojaha'ỹva. Bueno, ñapensamíntena, umi ansiáno oĩ va'ekue Belénpe oentende la clase de persona que era esta mujer Rut. Ikatu ja'e ha'e oñeha'ã hague heko porã oikuaasévagui Jehovápe ha oservígui chupe heko hekopete. Avei Rut ohechauka ipy'aporã ha imba'erechakuaa ha Noemí ha hetãyguakuérandi. Péicha ikatu ñaaprende heta mba'e de esta mujer. Por ejemplo, ñapensamíntena, jahekami hermanokuéra chemoirũmi, no? Ha jakehami capítulo 4, versículo 11 opakuévo, 11 guive 13 peve. Ña, eh, umi omoakã la ciudad de Belén he'i Boázpe, Ore hína testigo, ha Jehová tovendesi ne rembirekópe, upe oikévape hína nde rógape. Ha ha'e tojogua Raquel ha Léape, chuguikuéra osẽ va'ekue pe nasión de Israel. Hi'ãite reñakaramapu'ã Efrátape ha tajerakuaa porã nde réra Belénpe. Avei Jehová ome'ẽta ndéve peteĩ mitã ko kuñataĩ rupive, ne família retaitereíta ko mitã rupive, Pérez familiakuéraicha, ha'e hína Tamar ha Judá familiare. 13 he'i, Ha Boaz omenda Rut rehe. Upéi oreko hendive rrelasión sexuál ha Jehová ovendesi chupe ha opyta tyeguasu, ha avei imemby peteĩ mitã'i. Boaz omenda Rut rehe. La Biblia he'i clarito y sencillo, Ñande Ruete obedeci rupi Rútpe hye guasu ha imemby peteĩ mitã kuimba'e, un niño varón. Upe rire, la Biblia omombe'u Rut famíliagui ou hague rréi David. Ha jaikuaaháicha David familiarégui ou kuri Cristo Jesús. Si, Jehová ovendesi chupe. Amáske jajepy'amongeta Rut kásope, ikatu ñapensa umi kualida kristiána ikatu ñaha'anga. Por ehémplo, ñande ñañeha'ã ñane umílde Rut iñumílde haguéicha. Boaz ontende porã porã ko kualida oreko va'ekue ko kuña. Mba'épa ñaneumílde hag̃ua? Ñañeha'ãmbaite ningo jasegi ko konsého jatopa Colosenses 3:12. Pablo he'i iñermanokuérape péicha, Segunda parte dice, Pehechaukákena upéicharõ peiporiahuvereko ha pehayhuha pende rapichápe, penemba'e porã, peneumilde, térã peneumilde umi mba'e pepensávape, peikoha py'aguapýpe ha penepasiensiaha. Bueno, hermano-kuéra, ko'ã cualidad, muy especialmente la humildad jademostrá va'ekue Rut, importante ñapensa hag̃ua. Pero oĩ avei otra cualidad ha'e oreko va'ekue ñande ikatu iporãva ñaha'anga chupe. Cuál cualidad? Jerovia mbarete. Sí, fe fuerte en Jehová. Por eso, hermano-kuéra, ñane tiémpope, mba'éichapa ikatu ñaha'anga chupe? Bueno, porque Rut omano 2500 áño ári, péro Jehová oñe'ẽ ñandéve, ome'ẽ ñandéve, perdón, heta puvlikasión ñamombaretesevaha ñande jerovia. Ikatu avei ideprovécho ñandéve jahecháramo, por ejemplo, por ejemplo, umi video oĩva JW Broadcasting-pe, ojekuaahápe mba'éichapa umi ermáno ojerovia mbaretéva ombohovái ra'e umi situasión ivaitereíva. Ikatu haguáicha ojapo Rut ha avei isuégra Noemí. Upévare, che ermanokuéra, iporãite jasegi umi ehémplo ome'ẽva la palávra de Jehová Rut rupive. Jarekoséramo heta mba'e porã oúva Jehovágui, ñañatendékena ñanekomporta lájare. Muy bien, lo agradecen debe Gabriel y por ahí te leí la, la de parte de discurso, de haremos acá por aco co discurso. Gracias, Manté, de preparación. Ako'ág̃a entero jareko la oportunidad japarticipa hag̃ua ñane comentario rupive. Jahasáta pe siguiente parte-pe, oroku'i oĩva la Biblia-pe. Upearã jahejáta ñane hermano líder Espino. Aguyje. Ikatúpa jahekami Rut capítulo 4, el versículo 6. Jajoréta peteĩ lector. Aguyje, ahora sí. Ikatúpa jahekami Rut capítulo 4, el versículo 6, jajoréta peteĩ lector. Hermana Sheila Vallejo. Upépe pe pariente cercano he'i, Ndaikatumo'ãi ajogua, pórke ikatu hína aperde. Ejoguána nde, che ame'ẽ ndéve che derécho, pórke che ndaikatumo'ãi ajogua. Aguyje Sheila. Pe porandu ko parte-pe g̃uarã he'i, Mba'érepa oje'e va'ekue pe rrekompradór ikatuha operde okumplívo pe ovligasión orekóva? Mba'ére mba'e ohechauka la informasión? Hermana Cristina. El comprador podía llegar a perder dinero a veces en estas situaciones, ¿no? Porque si la persona a la que tenía que recomprar debía, tenía que comprar el campo para la herencia, él tenía que comprarlo, pero luego el hijo que naciera de esa unión es el que recibiría la herencia. Entonces, en cierta forma, el recomprador perdería dinero. Por eso, cuando Boaz le dice al primer recomprador si que recomprara a Noemí, él le dijo que le iba a recomprar, pero cuando se entera que tiene que recomprar el campo y a la nuera, ahí decide que no. Pero sin embargo Boaz fue generoso y sí lo hizo. Eso, aguyje. Aguyje, hermana Cristina. Pe información ohechauka ajépa péva la ojore va'ekue la ley. Pero en el caso de Boaz, jahecha ajépa ha'e mba'éichapa ojapo oreko en cuenta la ley he'íva. Upévare iñimportante ko parte ajépa pe porandu he'íkuri. Mba'érepa oje'e va'ekue pe recomprador ikatuha operde okumplívo iñobligación orekóva? En el, hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa que Boaz kuri oho oofrece hajépa pe primer opertenecea pe recomprador hajépa peteĩ pariente más cercano a ellos. Ha he'i chupe che ndekatumo'ãi porque upe tiempo-pe ha'ekuéra ocalculava'erã mboy año guivépa ovende va'ekue pe yvy ha mboy áñopepa oĩ ikatu hag̃uáicha opagapa hikuái. Entonces hetaiterei la deuda. Ha upéi he'i haguéicha hermana Cristina, upéi al final pe ifamiliare orrecibíta hína pe herencia omoĩta ha upévare ha'ekuéra he'i que upe tiempo-pe operdeha la plata la orrecomprado la persona-pe. Upéicha ha'ekuéra ou va'ekue ocumpli la ley. Aguyje avei hermana Jerónima. Ajépa itriste porque ko'ã judío oha'arõ va'erã kuri pe Mesías, ajépa ha ndopensaiete voi la ifamiliare umi esfuerzo ojapóva Jehová obendecitaha. Qué lección para nosotros, ajépa hermano, a veces ñacumpli hag̃ua Jehová ndi avei, ajépa a veces responsabilidad congregación, pe privilegio, ndajakyhyjéi va'erã, porque Jehová ñanebendecita. Upévare pe otro porandu he'i, Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõta reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovechóta ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermana Noelia Palmucci. Sí, en los primeros versículos del capítulo 3, ahí Noemí he'i Rútpe mba'épa ikatu ojapo respecto a Boaz, ¿no? Quizás al principio a Ruth le puede, seguramente le sorprendió, ¿no? Incluso hasta le puede haber dado vergüenza, resultó humillante lo que le proponía Noemí, porque ha'e ndoikuaa porãi gueteri pe léi ha umi costumbre oguerekóva umi Israelgua, ¿no? Pero ha'e orrespetaiterei isuégrape ha ohendupaite upe he'íva chupe. Bueno, Rut ejemplo ñañomomandu'a iporãha, ñañehumildeha ha ñahendu umi ijedavéva consejo, porque ha'ekuéra ningo hetave mba'éma ohasa ñanderayhu ha ojekuaapy ñanderehe. Aguyje hermana Noelia iporãiterei. Hermana Fadaí. Sí, Rut 4, versículo 20, ohechauka Boaz genealogía, ¿no? Que itúva heraha Salmón. Ha pe libro de Perspicacia ohechauka que Salmón oñemendava'ekue Rahab ndive. Ha mba'éicha upéva chemopensa, porque seguramente upe oipytyvõ Boaz oñekonsentra hag̃ua ndaha'éi que Rut ha'évakuri extranjera, ¿no? Porque isy ha'eva'ekue extranjera, sino oñekonsentra umi cualidades porã oguerekóva ha ohechaukáva, ¿no? Por ejemplo, pe humildad, pe poriahuvereko, ha ko'ã cualidad porã ha'e orekókuri, Rut orekókuri porque oñepyrũ oikuaa Jehovápe. Así que péa chemopensa mba'éicha iñimportante, ¿no? Heta vece umi vivencia jaguerekóva ikatu ñanepytyvõ, ñanekonsentrave hag̃ua umi cualidad umi otro orekóva ha ndaha'éi mo'õguipa ha'ekuéra ou. Ha péicha, tanto Boaz como Rut oreko pe oportunidad oĩ pe genealogía del Mesías. Así que iñimportanteterei ko'ã mba'e ikatu haguéicha jaikuaa porãve umi personaje bíblico. Aguyje, hermana, iporãiterei. La hermana Débora. 3.12 ohechauka mba'éichapa Boaz peteĩ kualida iporãva, no? Ha'e omotenonde Jehová léi. Ha'e omomba'e Rut, pero oñeme'ẽ en cuenta que primero oĩ oheka va'erã pe pariente icercanovéva chugui, térã Noemígui. Ha ipahápe avei ohechauka pe versículo 18 ke ndoipytymo'ãi osoluciona peve ko situación. Así que pe prontitud ha'e ohechauka ko cualidad iporãitereíva de mborayhu altruista ha avei omotenonde Jehová léi, Jehová omomba'e. Ha upéva ñanembo'e, no, mba'éichapa iñimportante jarekóramo peteĩ responsabilidad ñañeha'ãmbaite jajapo porã ha pya'e ha'e ojapo haguéicha. Aguyje, hermana Débora. Joel. Ah, chéve chegusta pe Rut capítulo 4, versículo 16. Upépe ojehecha pe ikatu ja'e pe recompensa Noemí ohupytýva ijerovia mbarete rupi, oaguanta rupi, ajépa heta mba'e. Ha'e ko'ág̃a oreko peteĩ mitã ohupi ijyva ári ha oñangareko hese, he'i. Heta mba'e ohasa va'ekue hekove aja Noemí. Heta mba'e ijetu'úva, heta mba'e ombosufríva chupe, sapy'ánte oñedesanima ha he'i sapy'ánte umi mba'e opensa'ỹre, ajépa. Péro lomímonte ha'e ifiél, oaguanta ha pe rrekompensa orresivi. Péva chembo'e avei chéve, ajépa, mba'eichaitépa Jehová hína. Ha'e ohechapaite umi mba'e ñande jahasáva. Oikuaa moite peve ñaaguantáta. Ha ndopytareíri chupe g̃uarã umi mba'e jajapo va'ekue. Katuete ha'e omyengoviáta ñandéve. Ha ojapo haguéicha Noemí rehe, ñandéve katuete avei omyengoviáta pe aguánte. Aguyjémante hermano pene puntokuéra iporãiterei. Muchas gracias, líder, de parte avei, ha umi comentario iporãitereíva pejapóva ko parte-pe. Bueno, opa hag̃ua pe primera sección, entonces, ñahendúkena pe lectura bíblica de Rut, capítulo 4, pe versículo 7 guive ha versículo 22 peve. Ñane hermano Ariel Portillo oleéta ko pasaje, ñahendumi. Gracias. Ymave umi hénte Israélpe ojepokuaámi va'ekue ojapo péicha ojogua térã ovende jave oimeraẽ mba'e. Pe kuimba'e oipo'ẽ va'erã isandália ha ome'ẽ pe hapichápe. Péicha ojejapo va'ekue Israélpe ikatu hag̃uáicha ovale pe tráto ojapo va'ekue hikuái. Upévare pe pariénte serkáno he'írõ guare Boázpe, Ejoguána nde, oipe'a isandália. Upémarõ, Boaz he'i umi kuimba'e omoakãvape pe puévlo ha kompletoite umi héntepe, Peẽ testígo hína ko este día, che ajoguaha Noemígui kompletoite umi mba'e opertenese va'ekue Elimélec, Quilión ha Malónpe. Avei opyta chéve che rembirekorã Rut pe moabita, Mahalón viúdare, péicha Mahalón yvy osegíta opyta umi familiarépe g̃uarã. Péicha umi iñermanokuéra ha umi hénte ko siudapegua ndahesaraimo'ãi pe omano va'ekue réragui. Peẽ hína testígo ko este día. Upépe entéro umi hénte oĩva pe siuda rokẽme ha umi kuimba'e omoakãva pe puévlo he'i, Ore hína testígo, ha Jehová tovendesi ne rembirekópe, upe oikévape hína nde rógape. Ha ha'e tojogua Raquel ha Léape, chuguikuéra osẽ va'ekue pe nasión de Israel. Hi'aite reñakãrapu'ã Efrátape, ha taherakuã porã nde réra Belénpe. Avei Jehová ome'ẽta ndéve peteĩ mitã ko kuñataĩ rupive, ha ne família retaitereíta ko mitã rupive, Pérez familiakuéraicha. Ha'e hína Tamar ha Judá familiare. Ha Boaz omenda Rut rehe, upéi oreko hendive rrelasión sexuál, ha Jehová ovendesi chupe ha opyta hyeguasu ha upéi imemby peteĩ mitã'i. Upémarõ umi kuña he'i Noemípe, Toñemomba'eguasu Jehovápe, ha'e ome'ẽ ndéve koestedía peteĩ ne pariénte orekóva pe derécho ndeprotehévo. Ha tojekuaauka Israélpe pe mitã réra. Pe mitã ningo nemombarete jey ha oñangarekóta nderehe nenguangui aja, pórke ha'e hína ne nuéra nderehayhuetéva membýre. Ko ne nuéra ningo ovaleve ndéve siete ne memby rekovia. Noemí ojagarra pe mitã ha ohupi ijyva ári ha oñangareko hese. Upéi umi ivesinakuéra ombohéra pe mitã ha he'i, Onase Noemípe imembyrã, ha ombohéra chupe hikuái Obed. Ha'e hína Jesé túva, ha Jesé hína David túva. Ko'ãva hína Pérez familiare. Pérez ra'y hína Hezrón, Hezrón ra'y hína Ram, ha Ram ra'y hína Aminadab, Aminadab ra'y hína Nasón, Nasón ra'y hína Salmón, Salmón ra'y hína Boaz, Boaz ra'y hína Obed, Obed ra'y hína Jesé, Jesé ra'y hína David. Muchísimas gracias, Ariel, y por ahí la de lectura. No sé por dónde parte. Oye, de preparación, avei, ¿no? De preparar por ahí. Avei de temas de lectura, oreko asignado pe punto número 5, ¿no? Leo haichaite. Ajépa que iñimportante ñañeha'ãramo jahupyty upéva, ¿no? Porque iñimportante, ¿no? Jaleéramo péicha, ¿no? Umi ñanerendúva, bueno, seguramente ikatu oentende umi mba'e ja'éva. Así que nde rejapo péicha, ¿no? Ha, por ejemplo, nde resegui algunos puntos, cuando mencionaba página 8 en el folleto, por ejemplo, dice, ikatu hag̃uáicha epronuncia porã umi palabra, eñakãrapu'ã va'erã elee hag̃ua ha eavri porã va'erã nde juru. Ha nde rejapo péicha, ha upévare no, nde rentende la, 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 la eréva, ¿no? Ha avei dice, elee jave epronuncia va'erã umi palabra umi gente oñe'ẽháicha jepi voi, ¿no? A veces no es fácil en nuestro idioma, ¿no? Más difícil también en otro idioma. Pero nde rejapo porã ko punto, Ariel, así que roagradece ndéve ko parte. Bueno, ko'ág̃a, che hermanokuéra, ñañepyrũta la siguiente sección, ñambo'e porãve hag̃ua, pe segunda reunión. Ñane hermano Francisco Fernández opreparákuri pe tema, Evy'ave eporombo'évo, ñaipytyvõ ñane estudiantekuérape ojedesidi hag̃ua oho reunionhápe. Ñahendumi chupe. Sapy'ánte ijetu'u ñandéve ña ñaipytyvõ hag̃ua ñane estudiántepe oho hag̃ua reunionhápe. Ha entéro upéi ijetu'u. Péro ñapensami, reunionhápe ningo iñimporta eh, iñimportanteterei pórke jaadora Jehovápe upépe ha'e oipotaháicha. Ha a veces kóva ko parte hasy lento la ñamoinge hag̃ua ñane estudiante korasõme. Upearã jaguereko heta ayuda, como por ejemplo pe video mba'éichapa ojapo ore reunionkuéra, térã avei umi información jaipurútava reunionhápe ikatu a veces ñame'ẽ chupekuéra, ñahesa'ỹijo hendivekuéra. Rembo'ekuaa ne estudiántepe peteĩ mba'e reaprende va'ekue rreunionhápe, térã ere chupe mba'e mba'épa oñeanalisa hína rreunionhápe. Ko'ág̃a, por ehémplo, ñañe'ẽ hína umi profesíare, jahecha hína mba'éichapa, jahecha avei mba'éichapa Rut ehémplo, Ha hetave mba'e, káda semána ñaaprende heta mba'e iporãva. Avei ikatu reme'ẽ ne estudiántepe ja'e haguéicha umi puvlikasión, térã ikatu reipytyvõ chupe péicha mbeguekatúpe oho hag̃ua rreunionhápe. Ne estudiánte nemoirũ vove rreunionhápe por primera ves, upéva nanderesaraimo'ãi. Nerembyasymo'ãi ni michĩmi la rejapóva reipytyvõ hag̃ua upe nde rapichápe. Jahekamína chendive Primera de los Corintios, capítulo 14, versículo 25, opakuetévo he'i péicha. 25 he'i, Péicha pe persóna oikuaáta mba'épa oreko ikorasõme umi mba'e oĩva kañyháme, ha oñesũta ha oadoráta Ñandejárape. Ha'e he'íta, Añetehápe Ñandejára oĩ penendive. Ñapensamíntena, mba'éichapa ñañeñandúta ko'ág̃a ñane estudiánte oúramo rreunionhápe ha ko'ág̃a ou ohecha, ou opensa péicha ko pakuete ko fráse. He'i, Añetehápe Ñandejára oĩ penendive. Mba'éicha nde reñeñandúta? Katuete revy'aitereíta. Pórke rehechakuaa mba'éichapa Jehová hína la oipytyvõva chupe. Péro ñantende porãvemi hag̃ua jahechami peteĩ vidéo ha upéi ñarrespondéta ko'ã porandu. Si, pe ermáno omanókuri upe atákepe, ijetu'uetereíkuri. Péva piko la desgrásia ñaha'arõ'ỹva? Vuéno, ko'ãichagua situasiónpe ningo la Ha mba'ére oikóva oĩ hína. ojesalváva kavalete oĩ rupi rreunionhápe? Reikuaápa péango, eh. Nantendéi. Ere porãna chéve, Jehová oprotehe o ndoprotehéi la itestígope? Reikuaápa, Justo añe'ẽta upévare che pártepe. Ehóna ehecha ára. Ipytaiteĩnteko ahája. Mba'e óra? Ambyasyetéiko ndaikatúi haguére ahendu la ipárte. Péro lomímonte avy'a aju hague. Nilda he'i jepi chéve umi Testígo ojoayhuha. Péro ko'ág̃a ae ahechakuaa siertoha upéva. Upévare ha'e chupe aju jeytaha. Ñapensamíntena. Jahechamína mba'épa ñanembo'e kua ko informasión térã ko video. Mba'e oportunidápa oaprovecha Nilda oinvita hag̃ua rreunionhápe Aramípe? Mba'épa peẽ peje? Hermana Natasha. Bueno, Arami nontendéi mba'e he'ise pe pe desgracia ñaharo'ỹva térã suceso imprevisto. Upévare oporandu si Jehová oprotehe o ndoprotehéi la itestígope. Ha pe ermána he'i chupe pe rreuniónpe ombohovái porãvéta upe porandu. Porã ne respuesta, che hermana. Ajépa igusto jaaprovecha justo peteĩ tema oñehesa'ỹijótava reunionhápe. Hermana Mimi. Bueno, porque ha'e justamente oguerekóva pe parte, ¿no? Entonces, ombo'e porãve hag̃ua chupe, ¿no? O sea que oentende porãve hag̃ua arami, ¿no? Así que bueno, ombyasy porque nog̃uahẽi a tiempo, pero bueno, ovy'a avei porque ohechakuaa que ciertoha lo upépe que ojehayhuha. Aguyje che hermana ne comentario. Jahechamína pe otro porandu. Jahecami la irrespuesta, ¿no? Mba'ére, mba'érepa javy'aite peteĩ estudiante oñepyrũvo oho reunionhápe? Mba'épa peẽ peje? Familia Espínola. Sí, javy'aiterei porque jahecha pe esfuerzo ojapóva oho hag̃ua reunionhápe ha péicha oñepyrũ ohechauka pe interés oguerekóva. Upeichaite. Jahechami. Hermana Luisa. Arami ojapo haguéicha avei ha'e he'i que siempre he'iha chupe la el pueblo de Jehová ojoayhuha ha oho pe reunionhápe ha ha'e okomprova mba'eichaitépa que ciertoha la upéva. Ha iñimportanteterei porque hetaiterei estudiante la oho rire la reunionhápe oñeme'ẽ en cuenta la péa ha'eha la religión ha'e oheka upe ymaite guivéma ha pépe la oĩseha ha iñimportanteterei upévare la estudiante ndaifácil la oho, pero la oho guie ya ya okomprováma ha alguno osegi ha otro oheja jey lamentablemente. Aguyje che hermana ne comentario. Ñapensami, ifácilpa ñane, ifácilpa aramípe oho hag̃ua pe reunionhápe? Oiméne og̃uahẽra'e horaitépe térã hermano Sergio. No, ajépa jahechaháicha ko video, no? Ijetueterei, no? Chupevarã porque oĩ heta desafío, no? Para poder llegar. Ojapo heta esfuerzo, no? Upévare ojevalora la esfuerzo ojapo. Upeichaite. Ha ñande upéicha avei ñapensa. Mba'éichapa oñeñandu Abraham pe primera reunión oho haguépe? Ha'e la resultado. Mba'épa peẽ peje? Hermana Cristina. Arami oñeñandu ovy'aiterei porque umi hermana ohechauka chupe mborayhu. Aguyje iporã ne comentario. Mba'e máva jahechakuaave? Hermano Damián. Claro, primeramente ñelamentá, ¿no? Og̃uahẽ tarde, lástima que justo ojeperde la itema, pero claro, upéi odisfrutá porque oikuaave umi hermano-pe, ¿no? Por ejemplo, oĩ hermano justo oñemoag̃uíva hese, osaludaba, ohecha mba'eichaguápa oiko. Entonces, claro, odisfrutá. A veces ikatu ñapensa, bueno, og̃uahẽ tarde oreko alguna dificultad el estudiante, pero naiñimportante guasúi upéva, ¿no? Sino ohecha el espíritu de hermandad oĩva congregación-pe. Ha upéva odisfruta arami, ¿no? Igusto cada vez que jahecha peteĩ estudiante oñeñandu porãha oúvo reunión-pe, ¿no? Ha oikuaávo umi hermano-kuérape. Upeichaite. Peteĩ algo común siempre oipurúva oikóva ñanderehe, siempre ñanderehe testigo jepe, térã umi a veces ja'e, pero tarde mango ag̃uahẽ. Tapytántena. Ha, sin embargo, arami no pensa, al comienzo opensa péicha, pero ohecha pe resultado he'i oiméne opensa ra'e, iporãitéiko la aju haguére ra'e. Upévare ho'a porãiterei hese pe texto jalee va'ekue, opakuete he'i, Añetehápe Ñandejára oĩ penendive. Oiméne kua ko texto omopensa chupe ra'e. Mba'éguipa? Pórke ohechakuaa mba'éichapa ojohayhu umi ermanokuéra. Javy'aitereíngo ñande ni peteĩ estudio ohóramo rreunionhápe. Ha katuete jaipota ha'ekuéra kua ko texto he'iháicha, upéicha avei oñeñandu. Muchísimas gracias, Francisco, iporãiterei avei ñande parte. Avei umi comentario iporãitereíva jajapóva ko asignación. Bueno, jaseíkena, no? Ko'ág̃a jahechami mba'éichapa ñane hermanakuéra ohechaukáta ñandéve mba'éichapa ikatu jajapo pe estudio bíblico. Ocasión-pe, ñane hermana Kiara Portillo ha Dayana Portillo oprepara ko parte, no? Jahechamína. Ko'ág̃a jahasa pe parte cuátrope. Jahecháta mba'éichapa la ciencia okonfirma la he'íva la Bíbliape, la Ñandejára Ñe'ẽ. Péro jahechami raẽna peteĩ vidéo mbykymi, mba'épa oje'e va'ekue yma ko yvýre, ha upéi heta áño rire la ciencia okonfirma upe oĩma va'ekue voi la Bíbliape. Ambohasa ndéve. Mba'épa ere Dai, ndegustápa pe vidéo? Sí, chegusta, aunque ko mba'e jahecháma va'ekue voi escuela-pe, oĩ heta mba'e ndaikuaáiva. Ajépa ke si, péva ha'e peteĩ descubrimiento pyahu ñakomparáramo yma ojapo ojeskrivi hangue. Ha mba'épa nde interesave Dai? Ha, por ejemplo, umi mokõi kuimba'e hérava Moisés ha Isaías, mba'éicha piko oikuaa opa mba'e ko yvýi hikuái? Ajépa ijetu'úta jaikuaa hag̃ua ñainvestiga'ỹre, péro mediante Ñandejára Jehová podér rupive ojeikuaa ko'ã mba'e ha hetave mba'e. Añetehápe che ni idea ndaguerekóikuri ke la Bíbliape ojetopaha umi téma de ciencia. Che sorprende ára ha ára. Jahechaháicha, ndaha'éiramo jepe peteĩ lívro de siénsia, umi istória okoinsidi upe he'ívandi la Biblia. Ñanemandu'ávo ko'ã mba'ére jaleemína pe téxto de Job 26, 7. Ko'ã ñe'ẽ oĩva chupe ojeskrivi yma ojapo 3500 años rasáma. Ikatúpa relee? Si, he'i upépe. Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve, ha'e omosẽngo pe yvy mba'eve ári. Gracias, Dai. Iporãite. Upéicharõ, mba'érepa ñañesorprendete ko téxto he'íva? Mba'épa ere? Ha por ejemplo pe tiémpope ijetu'u oñekonfirma hag̃ua mba'éichapa oĩ va'ekue ko yvy, péro la Biblia he'íma va'ekue heta tiémpo mboyve ha hesa kuaitépema voi. Ajépa upéicha, yma ndaipóri va'ekue umi teknolohía oĩva ko'ág̃a. La Biblia ha la ciencia ndaha'éi pévapente oiméva de acuerdo, sino avei pe ciclo del aguape, avei jahechaháiche pe fótope. Jaleemína Job 36, 27 al 28. Che aleéta. Ñandejára ohupi yvágape umi y, ipahápe pe ýgui oiko ama ha neblina, upéi umi ara'ígui jo'a umi y ha umíva mboykue ko yvy. Ojapo unos doscientos años ojedescubri hague el ciclo del agua, péro la Biblia ja he'íma va'ekue voi miles de años. Upévare, mba'érepa ñañesorprendete ojeexplika lája ko téxtope pe ciclo del agua? Che sorprende tuicha pórke ko téma ijetu'u jaestudia ha ape isencillo, avei oexplika porãite ha oikoinsidi upe ñantendévare ko'ág̃a rupi. Upeichaite, Dai, nde ajudápa ekonfiave hag̃ua umi téxto bíblicore oĩ Ñandejára Ñe'ẽme jalee va'ekue ag̃uete? Si, si, umi okonfirma chéve la Bíbliape oĩva ndochaguiha henyhẽ añeteguágui ha ikatu ñakonfia hese. Ajépa iporãite, Dai. Epensa peteĩ mba'e. Por ehémplo, ñande tuvakuéra ome'ẽvo ñandéve álgo, mba'éichapa ome'ẽ? Ajépa ke mborayhúpe ome'ẽ ñandéve? Si, mborayhúpe. Upeichaite, Ñandejárandi oiko upéicha avei, ha'e ojapo opa mba'e mborayhúpe ñandéve g̃uarã. Ko yvy ha pe mba'e iñimportantevéva ñandéve g̃uarã pe y, ikatu hag̃ua jadisfruta opa ko'ã mba'égui. Upe mborayhu rupi Jehová oñeha'ãmbaite oikuaauka ñandéve Iñe'ẽ, upévare ñande benefisiorã. Iporãitépa ko'ã mba'e, chegustaiterei ko púnto. Che mbovy'a, Dai. La Biblia ningo idistinto umi ótro lívrogui térã oguerekóvagui ótra informasión, jahecha rupi oĩha chupe pe añetegua ha ouha Jehovágui voi. Ko'ág̃a jahecháta ótro mba'e ohechaukáva la Bíbliare ikatuha ñakonfia. Iporãiterei pende parte, hermana, hermanas Portillo. Osẽ porã pende parte, realmente roagradece, no? Pejeprepara porã haguére, pejapo hag̃ua ko, pejapo porã hag̃ua, ¿no? Ko de tema, ¿no? Ko tema. Así que realmente gracias, ¿no? Hemos disfrutado de escucharlas. Ah, interesante que el caso Kiara de tema oreko la siguiente lección, ¿no? La lección número 8. Dice, Eipuru umi ejemplo, eporombo'e hag̃ua. ¿Sí? A Jesús ojapo haguéicha, ¿no? Ojecitaba Mateo 13, 34 a 35, ¿no? Jesús siempre oipuru algunas cosas sencillas, ¿no? Algunas, la gente oikuaáva, ¿no? Por ejemplo, ápe he'i que aipuru umi mba'e michĩva, ¿no? Explica hag̃ua algunas cosas umi mba'e iñimportantevéva. Bueno, ha nde rejapo péicha, ¿no? Nde reipuru peteĩ ejemplo sencillo, lo que los padres nos dan y por qué lo hacen, ¿no? Entonces, para entender lo que Jehová también hace con nosotros. Así que, recumplí porã ko punto, así que roagradece ndéve, Kiara, avei Dayana, y por ahí traí la pende parte. Gracias, Mateo. Bueno, péicha, hermano-kuéra, ñaguahẽ pe última parte, la sección Jaiko Cristiano Teéicha, ¿no? Bueno, ñañepyrũ porã hag̃ua ko parte, aporoinvita entrevépe japurahe hag̃ua la siguiente canción, la número 24, Peju ñamomba'eguasu Jehovápe. Ahora ya lo compartimos. Un segundito. Ahí, acá y acá. Muy bien, entonces pe primer tema, orekóva ko última parte ñane reunión ha'e la sexta parte, umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe. Ha oreko peteĩ tema, ha'e ani reheja ikangy nde jyva. Ko tema ojapóta ñane hermano Joel Vargas. Jahecháramo ko ta'anga akompartítava ko'ág̃a, katuete ñanemandu'a ko rrelátore jatopáva hína la Bíbliape, Éxodo capítulo 17, versículo 8 guive 13 peve. Upépe umi israelita osẽ Egíptogui ha osẽ rire upégui oataka chupekuéra umi amalequita. Mba'épa ojapo umi israelita oñedefende hag̃ua? Moisés he'i peteĩ kuimba'e ipy'aguasúvape, py'aguasúvape, ha'éva hína Josué, odirihi hag̃ua umi israelítape pe ñorairõme. Ha ha'e ojupi peteĩ sérro namombyrýiva chuguikuéra ha oraha hendive iñermáno Aarón ha ótro kuimba'e héravape Hur. Upe guive ojekuaa porã pe lugár oñeñorairõháme. Péro ma'erãpa ojupi ra'e hikuái pe sérrope? Okyhyje mba'e piko ra'e hikuái? No, nahániri. Moisés oikuaáma mba'épa ojapóta ikatu hag̃uáicha umi israelita ogana pe ñorairõ. Ha'e ojagarra pe vastón Jehová ome'ẽ va'ekue chupe ha ohupi yvate gotyo. Moisés ohupi aja ijyva, Jehová omombarete umi israelítape ogana hag̃ua ohóvo iñenemigokuérape. Péro Moisés ijyva kane'õ jave ha omboguejy la ijyva, umi amalequita ogana ohóvo. Upémarõ Aarón ha Hur pya'e oipytyvõ Moiséspe, jahechaháicha pe ta'angápe. Ha he'iháicha pe versículo 12, mba'épa ojapo hikuái? Aarón ha Hur he'i ogueru Moiséspe peteĩ ita oguapy hag̃ua hi'ári. Ha oguapy rire upépe, ha'ekuéra ojoko Moiséspe ijyva ani hag̃ua omboguejy. Ha upéicha oĩ hikuái kuarahy oike peve. Ha pe rresultádo? Amo ipahápe umi israelita ogana upe ñorairõ Ñandejára ipy'apy mbarete rupi térã oipytyvõ rupi chupekuéra. Ajépa iporãite ko rreláto? Ha mba'épa ñande ikatu ñaaprende kómo kongregasión ko rrelátogui? Ñande avei jahasa jepa heta situasión ijetu'úva ára ha ára. Ha umi provléma jahasáva ha'ete ku pe vastón jajokóva hína. Ha ohasávo la tiémpo, ikatu hína ko'ã mba'e ijetu'uve ñandéve, ipohyive ñandéve. Ha ikatu ñanemokangy ha jaju ndajavy'avéi. Mba'épa ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ani ikangy ñande jyva? Bueno, jajapo pe Moisés ojapo va'ekue. Jajerovia mbarete Jehováre. Ojehecha ajépa kongregasión Guernica Guarani ojapoha upéva. Péro jasegíkena jajapo upéva, che ermanokuéra. Jehová ogarantisa ñandéve pe he'íva Isaías 41, capítulo 10 ha 13. Peteĩ texto akóinte ñanemokyre'ỹva, ajépa. Ha akóinte ko pandemia aja ha'e peteĩ texto heta vése oiméne jaleéva ha jajepy'amongeta hese. Upépe he'i, Ani rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére, che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy. Che romombaretéta ha roipytyvõta. Che po deréchape añakãramáta nderehe ha rojueraháta tape porãre. Ha pe 13 he'i, Che ningo Jehová nde Jára, ha añakãrama hatãta nderehe, nde po deréchagui rojagarráta. Che ningo ha'e ndéve, Ani rekyhyje, che roipytyvõta. Ajépa iporãite ko'ã ñe'ẽ che hermanokuéra? Jehová he'i, Ani rejepy'apy, che romombaretéta ha roipytyvõta. Avei he'i ñandéve, Che aiméta nde ykére, añakãrama hatãta nderehe. Upéicha, Jehová oime hína ñanendive, oipytyvõ hag̃uáicha umi israelítape, avei ñanepytyvõta ñandéve. Ha avei jaguereko ambue ayuda. Ha'éva hína oiko haguéicha Moisés-re, Aarón ha Hur, ñande jaguereko ñande hermanokuéra. Ha'ekuéra avei oime ñande ykére ikatu hag̃uáicha ani ikangy ñande jerovia. Péro ñepyrũrã jahecháta pe ajúda tuichave jaguerekóva, ha'éva hína ñande Ru Jehová. Isaías capítulo 59, versículo 1, he'i ñandéve peteĩ mba'e ñanemokyre'ỹva avei. Jehová jyva ningo ndambykýi oporosalva hag̃ua, ha ijapysa ndaha'éi sórdo nañanerendúi hag̃ua. Así que Jehová ijyvapyku hína, ijyvapuku hína, ha oĩ dispuesto ñanepytyvõvo. Ha'e oipota ñande ñañakarama hatã hese, ha ha'e oiméta ñanendive upéva upépe ani hag̃ua ñanekane'õ. Upévare siémpre tekotevẽ ñande ña jajerovia hese. Mba'éichapa jajapo upéva? Jehová ñanemokyre'ỹ, por ehémplo rreunión, asambléa ha eskuéla bíblica rupive. Umi mba'e ñaaprendéva upépe ñanepytyvõ jaservi hag̃ua chupe ñande py'aite guive, ñamoĩ hag̃ua méta ha ñakumpli porã hag̃ua umi rresponsavilida jarekóva kómo kristiáno. Ára ñañeporanduva'erã, Jaaprovechápa hína ko'ã mba'e Jehová ome'ẽva ñanemombarete hag̃ua? Katuete oiméne jajapo hína upéva ha ojehecha ko'ã mba'e. Péro iñimportánte káda uno jajepy'amongeta mba'épa ikatu ajapove hína ikatu hag̃uáicha aheja Jehová chemombarete. Ofaltápa chéve hína álgo? Bueno, jajepy'amongetáramo katuete ha'e ñanepytyvõta ha ñande jyva imbaretevéta hína jagueropu'aka hag̃ua. Pórke jahechakuaáke Jehová ko'ág̃a ndojapói peteĩ milágro ikatu hag̃uáicha oñesolusiona ñande provlemakuéra. Ñaaguantaséramo ñamoĩva'erã ñande párte avei ñande. Ha mba'épa ikatu jajapo? Bueno, ñañemoĩ la méta, ajépa jalee la Biblia káda día, jajeprepara rreunionrã ha ndajafaltái. Ha avei peteĩ mba'e iñimportantetereíva ha hína japartisipa. Avei jajapo va'erã ñande estúdio personál, ñande estúdio de família ha jajerure Jehovápe tañanepytyvõ. Ndajahejái va'erã mba'eve ñandejoko. Ha upéva káusare ndajaaprovechapái hína umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve ñanemokyre'ỹ hag̃ua. Ha jahechakuaáramo sapy'ánte nañandekyre'ỹmbái hína jajapo hag̃ua peteĩ mba'e Jehovápe, Jehovápe g̃uarã, iservísiope g̃uarã. Mba'épa jajapo va'erã? Bueno, la Biblia he'i ñandéve, Filipenses capítulo 2, versículo 13. Filipenses 2:13 he'i hína pépe. Pórke Ñandejára ojapo umi mba'e ogustáva chupe ha penemombarete, ikatu hag̃uáicha pereko pe deséo ha pe podér pejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Upéicha, jajeruréna Jehovápe orasión rupive ome'ẽ hag̃ua ñandéve pe deséo, pe gána ikatu hag̃uáicha ñande ñame'ẽve chupe g̃uarã. Jahecha porãiterei ke ko mba'épe ñane kongregasión oĩ porãiterei hína, pórke peẽ che ermanokuéra peñeha'ãmbaite peme'ẽ Jehovápe g̃uarã. Ha upévare Jehová katuete pendepytyvõta hína. Ha ojehecha ajépa pe mba'e pejapo. Péro jasegi va'erã upéicha. Ja'ehaguéicha sapy'ánte umi provléma ikatu omokangy ohóvo hína ñande jyva ha mbeguekatúpe oguejy. Bueno, ko'ã mba'e, ko'ã recordatorio ñandepytyvõta ñaĩ hag̃ua upépe, ajépa. Ani hag̃ua ho'a ñande jyva. Iñimportánte jaguereko en cuenta. Avei ja'ehaguéicha jaguereko ótro ayuda. Ha'éva hína cada uno ñande hermano-kuéra oĩva congregación-pe. Reñandúmapa nde umi ñande hermano ayuda rehasa jave situación ijetu'úva? Ñahendúma heta experiencia peẽ voi pemombe'u va'ekue. Jajépa ñemañaháme térã ambue ñañe'ẽ jave. Ko mba'e avei ha'e peteĩ motivo jafelicita hag̃ua, jafelicita hag̃ua congregación-pe. Porque peẽ penekyre'ỹ ko mba'épe. Pejogua hína Aarón ha Húrpe, peteĩ hermano oikotevẽvape, upépe peĩ peipytyvõ hag̃ua. Peteĩ ohasa'asýramo, ñande avei jahasa'asy hendive. Jasegíkena péicha, che hermanokuéra, porque péva hína ñanepytyvõta oñondivepa ñamantene hag̃ua pépe ñande jyva, ani hag̃ua ikangy. Peteĩ hermano omombe'u pe experiencia, iñexperiencia mba'eichaitépa oipytyvõ chupe umi hermano ayuda. Ko hermano omombe'u, Che aprende ndaikatúi jalehi mba'e pruébapa jahasáta, araka'épa jahasáta ha káda mboy tiémpopa jarekóta. Pe oración ha pe estudio personal ha'ete voi chéve peteĩ salvavida chepytyvõva ani hag̃ua añapymi ha aha huguaitépe. Umi hermano niko chekonsolaiterei. Añeme'ẽ avei en cuenta iñimportantetereiha ñaime Jehová ykére jahasa mboyve peteĩ problema. Jahechápa ko hermano he'i, ñaime Jehová ykére jahasa mboyve umi problema. Así que ani ñaha'arõ jaguereko problema ñañakarama hag̃ua hatã Jehováre, sino ántema voi ñañakaramava'erã. Así que jaguerekóramo problema, ñande ñaiméta ñañakarama hatãta hína Jehováre. Upévare ñande umi israelítaicha ikatu haguéicha oaguanta umi mba'e ohasa va'ekue, ha Moisés ikatu oguereko ijyva oñemopu'ãháme, Aarón ha Hur ojoko rupi chupe, ñande avei ko'ág̃a ikatúta ñaguerohasa umi provléma jahasáva hína, umi situasión ijetu'úva, taha'e de salu, taha'e ekonómiko, emosionál, térã ambue provléma, diferénte provléma jahasáva hína. Ja ikatúta jaguerohasa Jehová rupive ha ñande ermáno kuéra ñanepytyvõ rupi. Avei, aníkena ñanderesarái, ñamokyre'ỹ jave ótrope, ha'ekuéra ogueropu'akáta avei umi provléma ha noperdemo'ãi la esperánsa. Kóva ha'e hína peteĩ kadéna. Ko este día ikatu ñaikotevẽ ñande ha ótro día ñane ermáno, térã al revés. Entonces, jajapóramo ko'ã mba'e, ñande voi ñanembareteve ha ñañekonsentra umi mba'e porã jaguerekóvape ñane renonderãme. Jajepy'amongeta jave avei mba'éichapa Jehová oipytyvõ ha oñangareko isiervokuéra yma guarére, jajeroviavéta hese. Upévare, ñane provléma jave ha jajepy'apy jave, ani jaheja ikangy ñande jyva térã ñañedesanima. Ha araka'eve nañanderesarãiva'erã Jehová ipy'apy mbareteha. Ha jajeruréramo chupe ajúda, ha'e katuete ñanepytyvõta. Avei, ko'ẽrõitéma ome'ẽta ñandéve hetaiterei mba'e porã Irréino rupive. Upévare, che hermano, congregación Guernica Guarani pegua, peseíkena péicha, peseíkena pene kyre'ỹ, pejerovia Jehováre, ñakonfia ñande hermanokuérare, ñaipytyvõ ñande hermanokuérape. Ha jahecháramo oĩha algunas cosas ikatúva ñamehora, bueno, jajapo peteĩ autoexamen, jajepa cada uno personalmente. Ha jahecha, bueno, ikatu apredikamieve, bueno, amehora ko'ã mba'e. Ikatu akomentave reunionhápe, bueno, ikatu ajapo upéva. Tekotevẽ amehora che estudio personal, bueno, ajapo ko'ã mba'e. Péicha ñamombaretéta hína ko'ág̃ama voi ñande jerovia, ha araka'eve naikangymo'ãi ñande jyva. Pero agradece ndéve, Joel, de, de parte, gracias de repreparar haguére ko discurso iporãitereíva ñandéve g̃uarã. Ah, seguramente, ¿no? Ya siguiéramos con consejo, bueno, va a fortalecer mucho nuestra fe, y más en estos tiempos que tanto lo necesitamos. Muchísimas gracias por la preparación. Bueno, hermano Cuera, ¿no? Péicha, ¿no? Entonces, ya jefe, última, ahora sí, pe último tema, jefe estudio bíblico, congregación pegua. Tocaba ñandéve el capítulo 19, párrafo 16, guive 21 peve, ha pe recuadro, ¿no? Bueno, ñane hermano Damián oreko icargo pe ko estudio, ñahendumi chupe. Bien, así que ya seguita ñaheseño hag̃ua pe capítulo 19. ¿No? Capítulo 19, 16 guive, jarekóma peteĩ subtítulo, héva mba'éichapa pe visión oñekumplíta pe paraísope, ¿no? Así que, ininteresante porque jahecháma mba'éichapa oñekumplíma yma, mba'éichapa oñekumpli ñane tiémpope avei, ha jahecháta ko'ág̃a mba'éichapa oñekumplíta futúrope, algo entéro ñaharõitereíva. Así que ininteresante jahechávo káda parte upe visiónpe ha mba'éichapa ikatu ñañeimahina, eh, jaikotaha upe paraísope. Muy bien, así que poinvita entérope, eh, pekomenta hag̃uáicha, jarekóta upéi el resumen, ¿no? Algunas preguntas de repaso ikatu hag̃uáicha jarepasa umi punto principal, eh, ko capítulo-pe oĩva. Así que primerorã, jajeruréta hermano Javierpe oleétava ko este día, olee hag̃uáicha umi párrafo 16 ha 17. Ikatúpa reñeimagina reikoha pe paraísope ne família ha ne amigokuérandi? Ikatúta reñeimagina porãve upéva jaestudia rire mba'éichapa Ezequiel visión oñekumplipa pe paraísope, oñekumplíta pe paraísope. Upearã jahecha jeýta umi mbohapy detalle oĩva pe visiónpe ohechaukáva Jehová mborayhu. Peteĩ rrío henyhẽva vendisióngui. Umi vendisión jahechava'ekue ko'ág̃a peve oñe'ẽva pe rrío rehe añetehápe iporãitereíma. Péro vyrorei hína upéva ñambojojátarõ umi mba'e oguerúvare amo gotyove. Jesús goviérno de mil áño aja, umi ifiélva tuichaitereive oñevenefisiáta pe rreskátegui, pórke ñanepytyvõta ndaha'éi ñaime porã hag̃uánte Jehová renondépe, síno ñanepytyvõta avei físikamente. Mbeguekatúpe jahupytýtama perfeksión. Ndaiporimo'ãvéima mba'asy, doktór, enferméro, hospital ni seguro médico. Pe y oporomoingovéva ovenefisiáta umi ojesalvátava Armagedónpe. Ha'ekuéra hína pe aty guasu osẽva pe jehasa asýgui. Upéicharõ jepe, iporãvéramo jepe ko'ã vendisión osyry ñepyrũva peteĩ rríoicha, michĩetereíta oñekomparárõ umi mba'e oikótava upe rire. Pe rrío ojekuaáva Ezequiel visiónpe oguerúta hetave vendisión. Bien, así que jareko pe primer pregunta, ¿no? Ko'ã párrafo-pe guarã, he'íva mba'éichapa ñanebeneficiáta paraísope pe rrío henyhẽvagui bendicióngui. Emoĩ peteĩ ejemplo, ¿no? O algún ejemplo. Mba'éichapa ñanebeneficiáta pe rrío. Hermana Cristina. Jesús gobierno de mil año aja, umi ifiélva tuichaitereive oñebeneficiáta pe reskátegui, pórke ñanepytyvõta ndaha'éi ñaime porã hag̃uánte Jehová renondépe, síno ñanepytyvõta avei físikamente, pórke mbeguekatúpe jahupytýma perfeksión. Y por ahí te, muchas gracias, Cristina, ¿eh? Muy cierto. Qué interesante tu idea, ¿no? Que físicamente te van a beneficiar también. Hermana Sabrina Ortiz. Sí, así que ko y oúva Jehovágui ñanemongueráta en sentido espiritual, ¿no? En sentido mental, ha físicamente avei, ¿no? Así que ikatu ñaimagina, ¿no? Pe mundo pyahúpe ndaiporimo'ãvéima ni enfermeros, ni doctores, ni hospitales, ¿no? Ni funerarias, ¿no? Eh, entéro ko'ã mba'e natekotevẽmo'ãvéima, porque ndaipóri ni mba'e, ni mba'asy, ni ñemano, ni entéro umi mba'e vai ñande jahasa hína ko'ág̃a. Así que iporãiterei no jameditáramo, jajepy'amongetáramo ko'ã mba'e ñanera'arõva. Claro, cierto. Muchas gracias, Sabrina, ¿no? Y jarekope imagen, pe ta'anga página 209 pe, ikatu jarepasa avei. Mba'épa jahecha oikoha upe momento-pe, no? Paraísope, mba'épa ojapo umi oikóva upépe. Mba'épa ndaiporivéima, algo comentaba Sabrina, ¿no? Pero ikatu ja'eve jahechávo pe imagen. A ver, hermana Catalina, Chichi. Bueno, ko'ápe no, pe paraísope, pe paraísope enterove jahasáta ha mitã guive pe río ogueraha hetaiterei. Ha ko'ápe he'i no, osyrýva pe y, pe y, mar, margui este, bendecita. Entonces upémarõ opava'erã enfermedades, osẽva osẽva hasy, hasy, upéicharõ, upéicharõ chupe iporãvéma cha, cha, cha televisión osyrýva nde py'apy peteĩ, peteĩ río, ríoicha. Qué, muchas gracias, Chichi, ¿eh? Gracias de comentar haguére, muy cierto. A ver. Otra cosa que tuya, ¿eh, hermano Francisco? Jahechakuaa mba'éichapa pe imagen, no? Jahechakuaa mba'éichapa ñane hermanokuéra vy'ápe omba'apo, jahecha mba'éichapa orrecolecta hi'upy, térã ojapo tinape ja'eporãse oho hag̃ua pa otro lado. O sea, jahecha tranquilidad, vy'a, ko'ág̃a ndajahecháiva. Jahecha ipyahúva memete, ndajahechái peteĩ ijedámava, quiere decir que ipyahu, ipyahu jeýta hikuái, ogozáta de buena salud, ha hetave mba'e ikatu ñaenumera, no? Péva ha'e peteĩ pantallazo amo gotyove oikótava ñanderehe. Muy bien, y por ahí te, gracias, ahí, Francisco. ¿Eh? Hermana Luisa. Ha, ápe iporãiterei la jahecháva parte de la peteĩ lugar iporãitereíva, peteĩ paraíso, toda la gente oĩmba oñondie en armonía, oĩ felicidad ha apoyo avei, porque ápe jahecha ko'ã ojapo hína cosa, ojapo oñondie chemomandu'a, jahárõ guare salón de asamblea-pe ñamba'apopa enterove oñondie javy'apa, jepe ndajajapokuaái algunas cosas ñanembo'e ha javy'a enterove ha la ko'ág̃ama voi ñande jahasa ñena pe pe gozo mba'e la ñanera'arõta hína la amo iporãitevétava, así que ja jareko incentivo jasegi hag̃ua ñamba'apo la Jehovápe jahecha nañog̃uahẽipa ko nuevo mundo-pe. Y por ahí te, muchas gracias, Gloria ahí, es cierto. Así que es interesante, ¿no? Jahecha pe imagen, ñañeimagina jaikomaha upépe, mba'éichapa okambiáta la situación, ndaha'éi espiritualmente, sino físicamente avei ñaneresaita, ¿no? Jaiko porãta, tranquilo, javy'áta. Claro, obviamente que ñanembovy'a, ¿no? Jarrepasávo ko punto. Pero jasegi jahechamie, pe 18-pe jahecháta otra cosa, otra bendición oguerútava ñandéve upe y. Jaleemi pe párrafo. Y oporomoingovéva. Umi mil áño aja pe rrío orekóva y oporomoingovéva tuichaitereivétantema. Miles de millones voi umi hénte omanova'ekue oikove jeýta ha orekóta oportunidad oikove hag̃ua pára siémpre pe paraísope. Péicha Jehová oliveráta umi oĩvape yvýpe, umíva hína umi omanova'ekue. Upéva hína peteĩva umi vendisión Jehová oguerútava pe Rréino rupive. Péro oikovétapa pára siémpre enterove umi oñemoingove jeýva? Bien, así que oñeporandu pe 18-pe, mba'eichaguápa o mba'éichapa tuichaitereivétantema pe rrío oporomoingovéva umi mil áño aja. Mba'éichapa tuichaitereivéta el tema. Hermana Natalí. Bueno, Isaías 26, 19 he'i, ¿no? Pe parte del principio he'i umi che pueblo apytégui omanova'ekue oikove jeýta. Así que ko rrío rupive Jehová ome'ẽ la oportunida umi omanova'ekue oikove jeýta ha avei orekóta pe oportunida oiko hag̃ua pára siémpre ko yvy ape ári peteĩ paraísope. Porãite, gracias Natalie, cierto, ¿no? Hermana Jerónima. Bueno, ñande jaikuaa pe ysapy ha'épa pyharevetérõ oĩ ha upéi pe asaje opáma. Ha upévare okompara Ñandejára ha'épa he'iháicha Isaíaspe. Pe ysapýicha opu'ãta hikuái omano'akue, osea que iko'ẽtante. Ha upéi oreko jeýta pe oportunida ome'ẽ rupi chupe pe pe nuevo múndope ikatu hag̃uáicha oaprende ha'e iñe'ẽ ha ojapórõ hikuái oikove jeýta pára siémpre. Ha upéva avei ñande upe tiémpope ñaĩta preparádo ikatu hag̃uáicha ñahekombo'e chupekuéra. Iporãite, gracias avei Jerónima, ¿eh? Cierto. Así que interesante avei ocitaba Isaías, ¿no? O sea, ñacompara umi profecía oĩva la Biblia-pe oñe'ẽva el mismo témare, ¿no? Pero ko'ág̃a omba'eporandu ñandéve, ¿no? Será que entero oikove jeýtava o resucitátava oikovéta para siempre derechoite? Bueno, párrafo 19-pe jahechamiéta, ¿eh? Upe témare. Jalemi pe párrafo 19. Upéva odependétama káda únore. Pe paraísope jasegíta jarresivi pe y oúva Jehovágui, oikuaaukáva pe añetegua. Pe y hína umi mba'e pyahu ñaaprendétava Jehovágui ha umi rróllo pyahu ojeavrítava, orekótava umi enseñánsa ha instruksión ipyahúva. Ajépa javy'aite ñapensávo umi mba'ére? Upéicharõ jepe, oĩta umi orrechasátava umi vendisión odesidi rupi naiñe'ẽrendumo'ãiha Jehovápe. Ikatu voi oĩ umi oñemorrevéldeva umi mil áño aja, péro chupekuéra noñepermitimo'ãi ombyai pe py'aguapy oĩtava pe paraísope. Upéva oiko vove, ikatu hína ñanemandu'a umi estéro ojekuaávare Ezequiel visiónpe, noprodusíriva mba'eve, opyta rei va'ekue ha henyhẽva jykýgui. Ajépa oñembotavyetéta umi ikapicósogui ndo'uséiva pe y porãite oporomoingovéva? Umi mil áño rire, peteĩ grúpo oĩháme umi rrevélde omoirũta Satanáspe. Enterove umi orrechasátava Jehová goviérno ihústova oha'arõ la mísma kósa, omanóta opa ára g̃uarã. Bien, así que pe 19-pe oĩ dos parte, no? Primera parte, parte A-pe he'i, Mba'épa jasegíta jarresivi pe paraísope? Hermana Magdalena. Bueno, explica ñandéve que pe paraísope jasegíta jarresivi pe y oúva Jehovágui, no? Ojeikuaaukáva pe añetegua ha pe y hína umi mba'e pyahu ñaaprendétava Jehovágui ha umi rróllo pyahu ojeavrítava orekóta umi enseñanza ha instrucción pyahu. Así que umía umi ohenduséva Jehovápe he'i que umía la ohendútava he'i ha oaprendéta Jehovágui ha orekóta pe bendición Jehová ome'ẽva por medio pe y oñomoingovéva. Porãite, muchas gracias, Magdalena, ¿eh? Muy cierto. Claro, cada que cambia la situación, la circunstancia, Jehová avei ome'ẽ instrucción pyahu. Ajépa? El primero umi judío israelita peguarã oĩ peteĩ instrucción. Oservíva chupekuéra, no? Hekoitépe, itiempoitépe ome'ẽ Jehová okomparti hendivekuéra. Upéi siglo primero-pe okambia la instrucción en algunas cosas, ¿no es cierto? Algunas cosas okambia, porque oúma Jesús. Ha ko'ág̃a, paraíso-pe, lo mismo oikóta, ajépa? Okambiáta ha ou instrucción pyahu. Upévare ñapensávo upe mba'ére, umi instrucción pyahúre, iñinteresante pe parte B. Péva mba'épa he'ise oĩtaha umi lugár henyhẽva jukúgui. O sea, upéva oexplika pe profecía, no? Osegitaha oĩ peichagua lugár múndo pyahúpe. Mba'e orrepresenta upéva? Hermana Natalín. Claro, he'iháicha Apocalipsis 27, opávo umi mil áño, Satanás, eh, ojepoíta Satanásgui, no? Ha eh, upéva, eh, upe tiémpope oĩ heta hénte icaprichósogui, dice, no? Pe párrafo. Ha eh, omboyke la Ñandejára he'íva ha upévare ha'e omoirũta Satanáspe ha Satanás ha umi omoirũta chupe eh, omanóta opa ára g̃uarã upéi. Cierto, iporãite, eh? Muchas gracias, Natalie. Ha jareko peteĩ texto ikatúva jalee, jarrepasa sapy'aitemi, ha'e Isaías 65, 20. Oexplicaba ñandéve upe oikótava paraísope. Ajeruréta lector, Isaías 65, 20. A ver, ajeruréta Micaela, eh, olee hag̃uáicha. He'ise ndaiporimo'ãi avei upépe ni peteĩ mitãra'y omanóva, umi hénte oikóta heta tiémpore. Ha omanóramo jepe peteĩ persóna orekóva cien áño, ha'e ojoguáta peteĩ mitãrusúpe. Ha algúno opekáramo, oñemaldesíta chupe ha omanóta orekóramo jepe cien áño. Bien, muchas gracias, Micaela, iporãite nde lectura. Así que jareko peteĩ parte iporãitereíva oñekumplitaha, no? Upe momento-pe. Peteĩ situación okambiaitéva, ¿sí? Para bien. Pero otra parte ohechaukáva oĩramo ndorrespetáiva umi instrucción pyahu, oñemborrebeldeva. Mba'e jahecha en contraste, no? Ojexplicaba pe profecía. Hermana Mimi. Bueno, oĩramo upéicha umi oñemorrebeldeva noñepermitimo'ãi ombyai pe py'aguapy oĩtava pe paraísope. O sea que oñehundíta. Y por ahí te, muchas gracias, Mimi, cierto. Hermana Micaela. Nos vemos claramente en este párrafo, como dice al principio, ¿no? Que upéva odependétama cada uno, ¿no? Si jareko la vida o lo contrario, ¿no? La muerte, como dice al final. Entonces, en este tiempo nosotros podemos demostrar qué es lo que queremos. O si es que queremos vivir eternamente o vivir por ahora y después morir, ¿no? Como dice el párrafo al final, que es lo que termina decidiendo mucha gente, ¿no? Muy bien, y por ahí te, muchas gracias, Micaela. Así que cada uno o depende, ¿no? Oí peteĩ noticia y por ahí te va, ¿no? Que umi 100 años reko, bueno, seguita oikove para siempre, ¿no? Ya ndaitujamo'ãi hikuái, qué lindo, ¿no? Pensar en eso. Pero por otro lado, umi irrebeldeva, y bueno, Jehová nombyasymo'ãi. Si oñemborrebelde, y bueno, omano manteva'erã. ¿Eh? Pero explicaba ahí la Biblia. Muy bien. Incluso jareko Apocalipsis 27 al 12, alguno omombe'use parte, ocitaba la oikótava umi oñemborrebeldeva. Versículo 9, sobre todo, más o menos, describí la oikótava. Una persona. Qué pasaría? Mil años rire, oreko mi instrucción, ikatu odecidi, odecidi vaírõ, oikóta chuguikuéra. Hermano Sergio Ortiz. Claro, y claro, no la oikóta porque dice omanóta opa araguarã, ¿no? Justamente pe texto, pe parte baja dice que oguejýta yvágagui ha ohupaite chupekuéra. Exactamente, muchas gracias, Sergio, ¿no? Lo mismo oikótava Satanás ha umi omoirũvare chupe yvágape, ¿no? Lo mismo oikóta umi oñemborrebeldéva ápe, ko yvýpe, ¿no? Destrucción. Excelente. Jaseguíta entonces, jahechami algo más, ¿eh? Oñekumplítava upe paraísope, jaleévo párrafo 20. Yvyramáta hi'áva ha hogue ojepuru pohãrã. Jehová ningo ndoipotái umi oikóva pe paraísope operde pe oportunida oikovévo pára siémpre. Mba'éichapa ha'e ñanepytyvõ ani hag̃ua japerde ko oportunida? Pe paraísope ha'e ome'ẽ jeýta ñandéve peteĩ mba'e ojoguátava umi yvyramáta Ezequiel ohechava'ekuépe. Ezequiel visiónpe umi yvyramáta okakuaáva pe rrío oríllape hi'a porã va'ekue ha umi hogue ojepuru pohãrã. Upéicharõ pe paraíso oĩta umi mba'e ñanevenefisiáva físikamente ha ñaime porã hag̃ua Jehovándi. Ha'e rupi Rréi ha Saserdóte, Jesucristo ha umi 144 mil oipytyvõta umi ifiélvape oñevenefisiapaite hag̃ua pe rreskátegui umi mil áño aja, ha oipytyvõta chupekuéra ohupyty hag̃ua perfeksión. Upe visión Ezequiel ohecha va'ekue ningo ojoguaiterei ótra visión iporãitereívape. Upe visión oeskrivi va'ekue apóstol Juan. Umi yvyramáta rogue Juan ohecha va'ekue ojepuru oñemonguera hag̃ua umi tetãnguérape. Jesús ha umi 144 mil oservítava de saserdóte oipytyvõ hetaiterei yvypóra ifiélvape osẽ hag̃ua pekádo ha ñemano poguýgui. Así que oporandu, Mba'e bendiciónpa jahupytýta pe paraísope ñanemomandu'ávo umi yvyramáta Ezequiel ohechava'ekuére? Mba'e bendición jahupytýta? Orrepresenta ko yvyramáta ohechava'ekue Ezequiel. Hermana Mimi. Bueno, Ezequiel visiónpe no, pe yvyramáta okakuaa pe río oríllape, ha hi'a porã hi'akuáis, no? Ha umi hogue ojeporúta pohãrã, dice, no? Así que entero ñanebeneficia upéva, no? Por ahí te, muchas gracias. Mimi. Cierto. Hermana Sabrina. Así que, hace que tanto Jesucristo como umi 144.000 upe moméntope ñanepytyvõta, no? Porque dice que ha'ekuéra oiporúta, no? Pe beneficio orekóva oguerúva pe Jesús sacrificio, no? Justamente ñanelibera hag̃ua, no? Pe pecado, pe ñemanógui. Ha upéicharõ ñanebeneficiáta, no? Físicamente ha avei ikatu ñaime porã Jehovándi. Raite, muchas gracias, Sabrina, es cierto. Dayana, ahí. Ah, heta vece ikatu ñapensa, no, que ko tiémpope voi oĩ heta yvyramáta térã planta oñeguenohẽva pohã, ajépa, ha heta persona ho'u ha oĩ porã. Sin embargo, ndaikatúi oreko peteĩ salud perfecta porque ñane imperfecto rupi ndaikatumo'ãi jahupyty ñane añoháme. Oĩramo jepe heta provisión Jehová ome'ẽva ñandéve ko'ág̃a avei. Sin embargo, ko'ápe ohechauka algo tuichaveha, no? Mba'éichapa pe sacrificio ohupytýta entero ikatu oñebeneficia no solo espiritualmente, sino avei físicamente. Ha ndaikatúi ni ñaneimagina mba'éicha jaikóta, no, upépe. Así que heta provisión Jehová ojapo ha ha'e oipota o Jehová quiere que nos imaginemos la jahupytýtava amo gotyove. Raite, muchas gracias, avei Dayana. Jarrepasami sapy'aite Apocalipsis 22, 1 a 2, ojecitaba Apocalipsis 22, 1 a 2, jeruréta lector upearã. A ver, familia Espínola. Ha pe ánhel ohechauka chéve peteĩ rrío orekóva y oporomoingovéva, pe rrío hesakã asy peteĩ cristal hesakãháicha, ha osyry Ñandejára ha pe Ovecha Ra'y trónogui. Pe rrío oguejy ohóvo pe kálle prinsipál mbytére, oĩva pe siudápe, ha pe rrío kostádope, mokõive ládo oĩ yvyramáta oporomoingovéva. Hi'a doce vése káda áño, ha upéva he'ise hi'aha una ves al mes. Umi yvyramáta rogue omonguera umi tetãnguérape. Muy bien, y por ahí de lectura, Nancy, ¿eh? Muchas gracias. Que lees agüere. Así que, brevemente, mba'épa he'ise ñandéve guarã upe mba'e, mba'épa orrepresenta umi yvyramáta hi'áva una vez al mes. Oporomonguera hag̃ua. Sentido espiritual, upe paraísope, mba'épa orrepresenta ojejapotaha ñanderehe. Hermano Francisco. Perdón, Francisco, no, la vi después a Débora. Débora Flores. Débora. Está cerrado el microfonito todavía. Ah, perdón, perdón. Ahora sí. Eh, ko, eh, ko ta'anga ohechauka mba'éichapa Jesús ha umi 144.000 eh, oservítava de sacerdote, eh, ñanepytyvõta jaiko eh, ñasẽ hag̃ua pecado ha ñemano poguýgui. Muy bien, y por ahí te, muchas gracias. ¿eh? El arreglo del sacerdocio, ¿no? Ese sacerdocio espiritual. Ñanderehehápe, ¿no? Jepurúta ikatu hag̃uáicha oiko ñandehegui tapichakuéra perfecto, ¿no? Qué lindo ese arreglo. Muy bien. Bueno, jareko pe párrafo 21. Eh, jaleemíta upe último párrafo, Javi. Jajepy'amongetáramo pe rrío Ezequiel ohechava'ekuére ñane korasõ henyhẽ py'aguapy ha esperanza-gui. Ajépa ndaijojahái umi mba'e porãite ñanera'arõva. Epensamína ko mba'ére, ojapóma miles de áño Jehová ome'ẽ hague heta profesía ñanepytyvõva ñañeimahina hag̃ua mba'éichatapa pe paraíso. Upe aja entéro ha'e ñaneinvita ñaime hag̃ua upépe ha jahecha mba'éichapa oñekumpli umi profesía. Péro nde ikatu reñeporandu hína, Aimétapa che upépe? Pe kapítulo oúvape jahecháta mba'éichapa umi mba'e oĩva oñemohu'ãvo Ezequiel profesiakuéra ñanepytyvõta jajerovia hag̃ua ikatuha jahupyty upéva. Iporãite, muchas gracias Javier, elee haguére umi párrafo ko este día, eh. Bueno, así que jareko parte A ha B. Parte A, mba'éichapa reñeñandu rejepy'amongeta umi bendición oguerútavare pe rrío Ezequiel ohechava'ekue visión-pe. Osita pe recuadro, pero ikatu jaipuru pe recuadro ñakontesta hag̃ua umi pregunta de repaso. Mejor, no? Ou porãve ñande upe ára. Mba'éichapa ñañeñandu principalmente, parte A, no? Ñapensávo ko'ã bendición. Hermana Cristina. Che abogaitereíta y avei agradecida, ¿no? Porque Jehová ome'ẽ ñandéve peteĩ oportunidad iporãva. Avei este, mil años allá, upéi, jamás volverá a ser la vida como es ahora, no más dolor, no más muerte, o sea que si hay alguno, algún rebelde, será destruido ahí y no ensuciarán, no lastimarán nunca más, ¿no? Así que, sí, re agradecida Jehová. Porãite, muchas gracias, Cristina. ¿No? Ha'e pe solución definitiva, ¿no? Así que, obviamente, que ñanembopy'aguapy ñapensávo upévare. Ha parte B, mba'épa jahecháta pe capítulo oúvape? Falta algo más ikatu A ver, hermano Javier. Ha pe capítulo oúvape jahecháta mba'éichapa umi mba'e jahechava'ekue Ezequiel profecía-pe oñemohu'ãta, no? Ha ñanepytyvõta jajeroviave hag̃ua ikatuha jahupyty upéva. Muy bien, y por ahí te. Muchas gracias, Javier, avei, ¿eh? Cierto. Así que tres porandu faltante ñakontesta hag̃ua. Mba'épa reaprende pe adoración verdadera-gui, no? Repasito. Primero, mba'éichapa oñekumpli va'ekue yma Ezequiel visión oñe'ẽva pe rríore. Ahí tenemos el recuadro. Pe recuadro oguia ñandéve, ¿no? Ñakontesta hag̃ua. Ñandeguia porãve. Primero, yma. Mba'éichapa oñekumpli va'ekue upe visión. Mávapepa obeneficia. Hermana Débora Flores. Ha ikatu haguáicha oguereko bendición ha ikatu hetáme oadora jey Jehová hag̃ua Jehovápe pe témplope. Iporãite, muchas gracias Débora. ¿Eh? Así que obviamente que ombopy'aguapy chupekuéra, ¿no? Oikuaa upe profecía, ontende porãvo. Segundo, mba'éichapa oñekumpli ñane tiémpope upe visión. Jahecháma avei incluso pe áño, upe áño guive, ¿no? Oñekumpliha ha okambia la situación Jehová pueblo-pe guarã. Hermana Dayana. Bueno, pe año 1919 guive, pe adoración pura oñepyrũ oñemopotĩ, ¿no? Ha ko'ã ko'ã mba'e ojejapóva ikatu umi Jehová siervokuéra oadora Jehovápe ha'e oipotaháicha, ¿no? Ha ome'ẽ ñandéve heta mba'e porã. Bien, iporãite, muchas gracias, Dayana. Ha futurorã, mba'éichapa oñekumplíta pe gobierno de mil años aja, he'i pe última parte, ¿no? Forma tuichavéva. Hermana Magdalena. Magda, para que ahí te abro, ahí te abro, ahí está. Osuka ñandéve que Armagedón rire Jehová ñanebendecíta heta hendáicha ha ñanepytyvõta jahupyty hag̃ua pe perfección ha ñanembo'éta he'i pe enseñanza verdadera pahúva, ¿no? Incluso ome'ẽta ñande pe y oporomoingovéva. Exactamente, peichaite. Muchas gracias, Magdalena, ¿no? Así que seguro que ya agradeceve ko'ág̃a Jehovápe, ndaha'éi solamente ojapo haguérente umi arreglo, sino además oexplica porã haguérente ñande mba'éichapa oñekumpli ko profecía, ha mba'e beneficio-pa ogueru ñandéve ko'ág̃a ha incluso amo futuro-pe, ¿eh? Ñaĩrõguáicha upe, upe paraíso-pe, ¿no? Así que, bueno, muchas gracias enterovetépe, ¿eh, hermano-kuéra, pekomenta porã haguére avei ko parte. Muchísimas gracias, nde avei, Damián, iporãiterei la, la nde conducción, ha avei la umi, umi comentario iporãitereíva che hermano-kuéra. Bueno, ikatu jajapo peteĩ repaso, mbykymi, ¿no? Algunas cosas jaheja ko este día. Ajépa jaheja kuri peteĩ ejemplo iporãitereíva ñande guarã, ¿no? Ruth, ¿no? Ruth caso, ¿no? Ha'e oreko va'ekue heta cualidad iporãva, ¿no? Ha Jehová obendeci chupe upe rupi. Upévare ñande ikatu jasegi iñejemplo, ¿no? Por ejemplo, ñanotáramo peteĩ métaicha alguna cualidad iporãva jahupytyséva ha ñañeha'ãramo, ¿no? Jahupyty hag̃ua upéva. Ha avei, ¿no? Algunas sugerencias jahechákuri ñamoĩ hag̃ua en práctica, ¿no? Jarekóramo peteĩ estudiante okosta chupe, ¿no? Oho hag̃ua ñane reunionhápe, ¿no? Algunas muy, sugerencias muy útiles para nosotros. Ha jahecha angete, ¿no? Umi cumplimiento oreko pasado, presente ha orekóta futuro, ¿no? Ko profecía oñeñe'ẽva capítulo 47 del libro de Ezequiel, ¿no? ¿Cuánto anhelamos que esto sea una realidad, ¿no? Como dice allí el libro, qué magnífico futuro nos espera, hermanos. Mba'épa jahecháta pe semana oúvape? Bueno, ñañepyrũta pe libro pyahu, libro de Samuel, la primer libro de Samuel, ha jahecháta pe video de introducción, ha avei ñañe'ẽta ko'ã mokõi tema iñinteresante. Por ejemplo, emombe'upaite Jehovápe la reñandúva, ¿no? Ñañe'ẽta Ana káso, ¿no? Seguramente heta mba'e ikatu ñaaprende chugui. Ha otro tema, mitãrusukuéra, peñemongeta memékena pende tuakuérandi. Puede ser difícil, ¿no? Entonces, ¿qué es lo que nos va a ayudar? Bueno, pe semana oúvape jahecháta upéva. Antes de terminar, japo peteĩ anuncio muy cortito, como se había dicho, como se había leído para el 10 de diciembre el anuncio del año pasado, de 2021, tema relacionado con ejemplares impresos de la Despertá número 2 del 2020. La Despertá es respuesta a 5 preguntas sobre el sufrimiento. Bueno, se nos animaba en este anuncio, la sucursal nos animaba a utilizar los números impresos de la revista Despertad número 2 de 2020, esta que hemos mencionado. ¿Con quiénes? Bueno, con nuestros estudiantes, con nuestras revisitas o personas interesadas con las que hablamos informalmente. Pero no es para ponerla en un sobre y dejarla en un buzón o bajo una puerta, ¿no? Sino solamente con esta clase de personas, nuestros estudiantes, revisitas o con alguien que conversemos o hablemos informalmente. Es cierto, hoy se utiliza mucho la tecnología. Se puede enviar, ¿no?, vía WhatsApp, el formato electrónico. Pero también, en el caso de que algún publicador en la congregación lo desee, en el Salón del Reino hay algunos ejemplares, porque se han vuelto a imprimir. Así que hay algunos ejemplares. Así que si alguno de ustedes desea utilizar estos ejemplares impresos en su ministerio personal para estas situaciones que mencionamos, bueno, puede pedirlo a su superintendente de grupo o me lo puede pedir a mí también, ¿no? Así después haremos los arreglos entre los ancianos para hacerles llegar a ustedes estas informaciones, esta revista, y poder distribuirla en el público. Bueno, ese era solamente el anuncio. Ahora sí, opa hag̃ua ko aty, aporoinvita enterovépe, che hermanokuéra, japurahéi hag̃ua la canción final, la número 144. Epensa meme Jehová promésare. Bueno, ha upéi ñane hermano Miguel Acosta ojapóta pe ñembo'e final. Ñañembo'e Jehová. Jehová ne renondépe ko árape rome'ẽ nde ore aguyje epermiti haguére ore roñerreuni ajépa Zoom rupive ha mba'éichapa iñimportante ore g̃uarã ko reunión porque mba'éichapa hína pe ejemplo ha umi promesa rupive hína nde oreguereko ajépa ikatu hag̃uáicha amongotove rohupyty hína pe paraíso ha pe jeikove opa ikatu hag̃uáicha rodisfruta ore rekovépe. Máva ko tuicha privilegio orekóva yvyporakuéra más que nde testigokuéra mante Jehová, ha upéva tuichaitei mba'e oréve g̃uarã. Roñerreuni jave hína entre hermano ajépa mba'éichapa hína rojeprotehe ha roñomokyre'ỹ, upéva hína mba'asyete hína oréve g̃uarã. Roheja ko ára nde pópe ha rog̃uahẽ ne rendápe nde Ra'y Jesucristo rupive ha héra ore ndéta upéicha.